Dwi yma yng Nghaerfyrddin i ffeindio pa fath o bobl sy'n dathlu Santes Dwynwen ac os yw rhamant dal yn fyw. Chi'n berson rhamantus? Nadw, dim o gwbl. Chi'n dathlu diwrnod Santes Dwynwen? Mor hen a wydw i, wydw i'n hala cardien i'n dwy ferch am ferch yn gyfraith a'i plant nhw, dwy ferch nhw. So mae rhaid cadw traddodiaeth i fynd. Yn union. Dwi yn briod ers 51 o flynydde. Yn hapus? Wel, ni'n meddwl bod ni'n hapus tipyn. Fflam dal yna, y rhamant, y serch? O, sa i'n gweud ni. Na. Oes gennych chi unrhyw chat-up lines chi wedi defnyddio neu mae rhywun wedi defnyddio gyda chi? Mae'n galed i wybod beth yw'n beth sy'n PC, dy fe? Peidiwch phoeni am PC fan hyn. Peidiwch. Oh, yes, Guy. Bych chi'n dweud bod chi'n bobl rhamantus? Dwi'n credu bod ni. Odyn, odyn, odyn. Ni'n licio gael swper bach neis 'da gili a cynnig cannwyll, subdued lights, glasiau neis o win. Rhamantus iawn. Ti'n actually dweud un i fita? Dim rhyw wedgen ar yr ochr? Na, dim ar y foment. Na, mae rhaid fi cadw bant o'r da fi'n credu am bach. Gwerth neu. O, oh, oce. Dyna ble mae'r amser yn cael ei dreulio. Be yw cariad yn golygu i chi? Chi'n berson rhamantus, te? Na, dim really. Chi'n berson rhamantus? Na, sy'n bwynt i fi fod. Dim pwrpas. Ydych chi'n berson rhamantus? O, nadw. Na. So chi'n becso? Nadw, dim at all. Na. Dim o gwbl. Na, na. Wyt ti'n berson rhamantus? Ydw. Ti yn? Alli di ddisgrifio cwbl o bethau rhamantus ti'n gwneud? Mynd mas am meal, neu mynd mas gyda teulu, ti'n bod. Yeah. Bach o ramant yn y teulu? Oes. O, oes. Felly, Dwynwen, beth ti'n teimlo am gariad? Pwy o boi na de? Fi. Ti'n dal? Ti, ydw. Ti. 6 modfedd? Dim 6 modfedd. 6 modfedd. Na, ge 4. Os gennych chi unrhyw esiample o bethau rhamantus chi wedi gwneud? Ti'n mi na merch felly i gêm rygbi na beth fel 'na. So, Dangos amser da i? Ie, wel, ie. Beth yw'r date delfrydol? Mynd bant yn y carafan am penwythnos, gweld neb, y glaw ar y to. Chi'n gwybod beth maen nhw'n dweud? "When the caravan's rocking, don't come a knocking." Hyfryd. Pob tro mae hi'n gweld fi, mae wên dod ar wyneb fi. Jiw, chi yn go ddel. Na fe. Wel, yn trian ngorau, t'wa? Trian ngorau, na fe. Chi erioed yn neud unrhyw beth rhamantus? Na, dim really. Wel, diolch yn fawr iawn. Mae'n galon i gael torri hawl gwaith. O, a fi. Jiw, jiw. A gyd gyda merched Cymraeg. Merched Cymraeg. Y gweithaf yn dyfe? Y merched gore. Y merched gore. Jiw, jiw. Eisiau clywed un o'n chat-up lines i? Mae'n bach yn front, ond oedd rhywun wedi dweud bod nhw eisiau fy godro fi fel buwch, ond Hwnna, ti'n bach, ie. Pam o'ch chi'n iau, o'ch chi'n neud unrhyw, o'ch chi'n mynd ar dates cofiadwy, neu? Buon ni ar date dda llynedd i... Ble buon ni dod? Be di'r peth mwy rhamantus di chi wedi gwneud? Tomatoes, love apples. Love. Nawr te. Dwi wedi bod o gwmpas Caerfyrddin, a mae'n edrych fel sneb yn becso ffwc am gariad. Come on.